Selâm aleyküm. Adet üzre bu vaqıtta Meclis azalarınen subetleşüv programmamız başlana. Bugünki musafirimiz Meclis azası Refat ağa Çubarov. Hoş keldiñiz. Seyircilerimizge diqqatına aytmağa isteyim, bizler canlı yayında çalışamız. Meraqlandırılğan sualleriñiz olsa, telefon açıp, musafirimizge, bizge sualleriñizni qoya bilesiñiz. Refat ağa, subetimizni başlayıq. Bu, demek, bu afta cuma künü ve Ondan evel Lvovda forum ötkerildi, bu Qırım forumı dep adlandırıldı. Ondan evel bu Helsinki gruppasınıñ toplaşuvı oldı, anda siyasetçiler olsun, bu siyasiy mabusler olsun, sabıq siyasiy mabusler, ve siz de anda çıqışta bulundıñız. Nasıl muzakereler oldı, neler asıl da aytıp oldıñız anda? Şimdi Lvovda 2 kün devamında eki tedbir keçirildi, amma böyle bir programmanen bağlı. Birinciden, Ukrainada bu insan aqlarınen bağlı Helsinki gruppası quruldığına bu sene 40 yıl oldı da ve işte bu 1976 senesi Ukrainada Moskvadan soñra öyle bir gruppa qurulmış edi, insan aqlarınen alâqalı. Ve şimdi bu gruppanıñ yubileyini işte böyle bir insanlarğa bildirmek içün ve orada bu fırsatnen qullanıp, kimler daa hayatta, kimler sağlar da, o eskideki bu sovet zamanındaki işte bu insan aqlarınen bağlı olğan insanları davet etilmesine böyle bir fırsat oldı. Ve oraya, Lvovğa, onlarnen çeşit türlü ülkelerden, Rusiyeden, Ermenistandan, İngiltereden, Amerikadan, Fransızdan işte bu eskideki insan aqlarını qorçalayan insanlarımız toplandı orada, çeşit milletlerden. Mustafa ağamız da orada oluşı kerek edi ve kendisi de çoq istedi, amma aynı o künü New Yorkqa acele gitmesi böyle mecbur oldı. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azaları da orada iştirak ettiler. Ve ekinci künü bizler bu insanlarnen beraber, ve digerleri de qoşuldılar, insan aqlarını qorçalayan aktivistler, gençler, ve orada biz ekinci Qırım forumı degen tedbirni keçirdik. Neden ekinci? Çünki bir 2012 sene 19 mayısta bizler aynı böyle forumnı Aqmescitte, Simferopolde keçirmiş edik. 13 senesi keçirmedik, 14-ne qaldırmış edik, amma 14-ne işgalciler, rus işgalcileri keldi. İşte bütün kün bu cuma künü sabadan aqşamacek bütün oradaki toplanğan kişilernen beraberlik biz Qırımdaki durum, dünya Qırımnen nasıl şimdi böyle alâqası var, Rusiyedeki durum ve Rusiyeniñ da Putin zamanında Qırımda yapacaq neler olabilir ve nelere diqqat etmeye kerek, bularnıñ etrafında muzakere etip, ayrı bir dokument qabul ettik. Bu rezolütsiyada asıl da ne qabul etildi, kimge yollanıldı ya da yollanılacaq ve asıl da ne aks etildi anda? Rezolütsiya tünevin qabul etildi ve inşallah bu künleri birinciden halqara cemiyetlerge, Birleşmiş Milletlerin toplantısına, Avropa Parlamentosına, Avropa Konseyine, Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtına, onlara yollanacaq ve şimdi medialara dağıttı. Çoq mediaları men bugün sabadan Lvovdan keldiğim vaqıt trennen diqqat ettim. Çoq medialar onı endi açıqladılar ve orada elbette adım-adım işte Qırımnıñ kelecegi ve qırımtatar milletin aqları nasıl tiklenebilir deyip, oradaki Lvovda toplanğan insanlar kendilerin işte orada bildiklerini bir yere ketirip böyle adımlar kösterdiler. Bu halqara cemaatçılığına, belkim aytasız, Avropa Birligine nasıl bir talaplar seslendirildi? Ya da ricalar belkim bardır? Şimdi orada arkadaşlarımız merak etenleri bunu orada 13 tane böyle madde var. Bu beyanat şeklinde ya da muracaat şeklinde. Arkadaşlarımız onu kendileri tanış olabilirler. Orada işte birinciden kösterir, işte kösterile Rusiye bu eskiden Sovet zamanındaki olğan bütün bu komünist zamanındaki yapılğan cinayetlerden. temiz, kendi kendisini temizlemege becermediğinden Rusiyedeki bütün akimiyet kene de endi çekistlerin qollarına tüşti ve qırımtatar milletine yeniden bir cinayetlik yapılğanı ya da Qırım yarımada işgal etildiği işte bu çekist rejiminiñ bu nesinden işte böyle printsiplerinden peyda oldı ve böyle Rusiye böyle siyaset yapmağa devam etse ve dünya buña böyle bir effektiv mehanizmler bulunıp da bunı toqtatmasa Rusiyeni orada Qırım yarımadasına ve qırımtatarlarnıñ keleceğine çoq da ağırlıqlar ola bilir deyip, bunı bildirip, ondan soñra işte nasıl bu mesele çezile bilir deyip, orada bu çoq tecrübeli ve dünyada pek çoq tanılğan insanlar böyle bir fikirnen paylaştılar, Qırımnı işğalcilerden boşatması, Qırımnıñ statusını qırımtatar milletiniñ aqına esaslanıp deñiştirmesi ve orada qırımtatar milletiniñ avtonomiy cumhuriyetini qurması ve Ukrainaya qaytarması, bu bütün dünyanıñ dünyanıñ talap etecek adımları ve bu adımlarınen dünya em kendi namusını qorçalar, em da kelecekte Rusiye yapqan kibi böyle cinayetlerge cinayetlerge yollar qapatır ve eger bu şimdi olmasa, diger başqa devletler da bu yolğa belki de aves ete bilirler deyip bunı bildirdiler. Endi bir başqa mevzuğa keçe bilemiz. Bu afta Rusiyeniñ Yuqarı Rus mahkemesiniñ saytında Meclis yasaq etilüv qararı peyda oldı. Demek, evelsi Meclisni, demek, Qırımda Qırımnıñ işğalciler mahkemesi yasaq etti. Oña, demek, Meclis temsilcileri şikâyet berip, onı endi Moskvada baqtılar, amma bu qararnı qanaatlendirmesten, demek, şikâyetni qaldırdılar ve siz, belkim, baqqandırız, nasıl Razısıñ asıl da bu mahkeme qararınen ve nasıl bir de bir hatalar belkim bardır ya da bir aksine men baqıp çıqtım da anda körsem, demek bular halqara uquqına esaslanıp, demek Meclis o uquqnı, bu uquqnı bozğan dep olar şikâyet eteler. Siz nasıl buna qıymet kesersiz? Şimdi baqıñız, bunı hepisine şimdi hatırlatayıq da, Yigirmi altıncı aprelde, bu seneniñ yigirmi altıncı aprelde qanunsız qurulğan Qırım Yuqarı mahkemesi ilk ya da birinci qararını almış edi ve Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlansın, çünki onıñ faaliyeti ekstremist şekilinde tanılsın deye böyle bir qarar almış edi. Rusiyeniñ qanunına köre, çünki Rusiye şimdi vaqtınacek Qırımnı kendi qolunda tuta, o sebepten bu Qırımdaki qanunsız qabul etilgen qarar Moskovadaki Rusiye Yuqarı mahkemesi tarafından ya qabul etilecek edi, ya iptal etilecek edi. Arqadaşlarımız mahkemeye berdiler, Rusiye mahkemesine. Bazıları bizden bile soramış ediler, neden? Çünki Rusiye bütün yapqanı Qanunsız ve qanunsız devletnen mahkeme olurmı, dey, böyle kendileri bazılarınıñ bile narazılıqlarını köstermiş ediler. Biz de dedik ki, bu Avropa insan aqları mahkemesine varmaq içün, yetiştirmek içün bu, bu, ebet, bu basamaqları keçmege mecburmız, deyip öyle arqadaşlarımız işte Rusiye Yuqarı mahkemesine arizada bulunmış ediler ve 29 sentâbrde Rusiye Yuqarı mahkemesiniñ qararı keçirildi ve işte toplantısı keçirildi ve qarar qabul etildi. Elbet, biz beklediğimizde oldı, Rusiye Yuqarı mahkemesi qanunsız qurulğan Qırım Yuqarı mahkemesiniñ qararını destekledi, qabul etti. O, ondan başlayıp, yigirmi doquzıncı sentâbrden başlayıp, Rusiyeniñ qanunlarına köre Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlandı soñunacek bile. Ve şimdi Rusiyede kim olsa da böyle eger söznen Qırımtatar Milliy Meclisi deyip añsa, amman eklemeye kerek, Rusiyede yasalğan bir teşkilât deyip böyle, ekstremist deyip böyle bir ekleme eklemege kerek, çünki qanun öyle, olarnıñ qanunları onı öyle isteyler. Şimdi Avropa insan aqları mahkemesine bu qararını. mahkemege vermek içün qolumızda yazılı olaraq bu qarar yoq edi. Şimdi siz söylediñiz, işte yazılı olaraq bu qarar 2 kün evelsi alem Tünevin peyda oldı tünevin saytında. peyda oldı. Arkadaşlarımız bunu hepsi istedikleri, meraklandıkları tanış olabilirler. Men aslı teklif etem, bütün bizi seyreten arkadaşlarımız mutlaq bunu tapsınlar. Bu Facebook'te varlar, belki siz bu ATR'nin ya 15 dakika saytta bir kere de Var, onu var anda, var mı 15 daqiqanı baqsınlar da. Çünki o orada onu böyle ve aşıqmayıp bile madde madde tanış olsunlar, derence oqusınlar. Çünki orada bütün yazğanları yalan olğanını bir çetke alayıq. Hepsi qırımtatar milletiniñ aqına qarşı. Meclise qarşı kibi köstereler, amma milletiniñ aqına qarşılıq olğanını köstereler. Ve elbette bu yalanlarını saqlamaq içün böyle halqara qanunlarğa esaslanmağa tırışalar. Amma o qadar bu qara üstünde beyaz böyle yiplernen tikilmiş ki, aman közümüze, hepimize körüne. Elbette biz şimdi bu Avropa mahkemesine bunu bu mahkeme davasını devam etecek ve Rusiye ve Rusiyedeki milletimizge cinayet yapqanları hepsi kendi cezalarını alacaqlar. Bu şikâyet azırlanuvnen kim oğraşa ve nasıl tahminleriñiz bar? Ne vaqıt onı baqa bileler ve Bizim Avropa mahkemesi qarar çıqara bile? Meclisin bu davasını mahkemelerde alıp barğan advokatlarımız bar. Memorial. Şimdi olar açıqlamayıq, amma varlar. Varlar. Nasıl tahmin etesiz, nasıl qarar ola bile ve ne vaqıt çıqarıla bile o qarar? Şimdi baqayıq da mahkemeye verilsin. Şimdi Rusiyenen bağlı çoq böyle yönelişlerde istediğimiz qadar qararlar tez alınmaycaq. Mahkemeniñ qararı çoq faktorlara bağlı. Men eminim, mahkemeniñ qararı bize uyğun olacaq ve bizim aqımızı qorçalacaq. Amma ne qadar tez baqılır, bunı şimdi söylemey olmam. Evelsi baqıñ, sizge Qırımğa barmağa yasaq ettiler, Mustafağa yasaq ettiler, soñ demek Meclisni ekstremistik olaraq tanıdılar. Daa nevbetteki nasıl adımları ola bile bu işğalcilerde? Ne uydura bileler daa? Şimdi bunı siziñ studiyañızda da az söylememiş edik. Bunı çoq bile bilesiñiz, isterikaya düşmeyip ya da panikaya düşmeyip, amma bir-birimize açıqtan söylemeye mecburumız. Şimdi Rusiye Qırım yarımadasını kendisiniñ bile askerliginen bağlı böyle bir böyle bir qale qale kibi böyle orada bütün davrana. Rusiye orada Qırımda bu kurort deysiñmi ya da bu oradaki bütün bu topraqnen bağlı hocalıq bir şey keregi yoq. Çünki kurortlarnı desek, Rusiye işğal etmez öncesine 2012-2011 seneleri Rusiye Soçi taraflarına eñ azı 15 milliard dollar esap böyle yaptırım yaptı orada ve oralarnı o qadar çoq süslendirdi ki, Rusiyeniñ böyle merkez, böyle genel kurortı deyip böyle orasını kösterdi. Ve şimdi o paraları artqa qazanıp, artqa almağa kerek ya qazanmaya kerek. Qırım bu sebepten şimdi quru askerilernen bağlı ve Qırımda Rusiyeniñ qolunda olğan eñ modern silahlar şimdi böyle orada yerleştirile. Bu silahlar Romaniya, Bulğaristan, Türkiye, bu NATO azaları, men şimdi seslendirdiğim üç ülke, ve olarğa qarşı bu raket sistemaları şimdi hepisi kösterile. Ve o sebepten su orada yeterli olmadığı sebebinden. Elektrik meselesi, men demeye istemeyim ki, daa 10 yıllarnen orada işgalciler olacaq. İnşallah tezce oradan olar gitmeye mecbur olacaqlar. Amma 1, 2, 3 sene olsa da elektrik orada yeterli olmayacaq. Ve daa çoq orada eksizlikler var. Ve o sebepten şimdi olar bütün bu tapqan paralarını quru askerlikke orada qullanacaqlar. Ve böyle bir, böyle bilesiñiz, böyle bir askeri bir qale yapqan böyle bir ayrı bir topraqta Rusiye içün Rusiyeni destek etmegen o qadar ziyade insanlar orada keregi de yoq. Men çoq uzattım, amma neticeni söylemek isteyim ki, Rusiyeniñ bütün siyaseti. Orada Qırım tatarlarını ve diger milletlerden Rusiyeni destek etmegen insanlarnı oradan bile mecburiy etip, işte dışarığa bile mecbur etip oradan basıp çıqarmağa. Ve bunı çoq düşünmeye kerek de, ve bugün yapqan böyle açıqtan bazı cinayetlerine hepimiz ayaq üstüne çıqmaya keregimiz. Ayaq üstüne dediğim vaqıt, birisi men, baqıñız, burada yanlış añlaşılmasın, men demeyim ki, ayaqlar, tayaqlar, bilmeyim, taşlar qoluñıza alıp meydanlara çıqıñız. Amma musulmanların evlerine basqın yaptıqları vaqıt ne müftisi, ne böyle qomşu musulmanı boş qalmasın. Evlerine kelsinler, ne yapasıñız bunda, ya da soñ, bilmeyim, kelip o qorantalarğa nasıl yardımlar yapa bilirler, onı sorasınlar, birligimizni köstereyik. Ya 22 dene kişimiz şimdi içeride qapalmış, Ahtem Çiygoz, Ali Asanov, Mustafa Degermenci, 19 dene qardeşlerimiz bu çeşit türlü ekstremist sektalar deyip, oları şimdi içeriye bıraqtılar. Episiniñ orada balaları bar, ana-babaları bar, hastaları bar. Olarnı kim baqacaq? Kene de bizim milletimiz baqışı kerek. Bu şimdi quru bu insanlarğa yardım etmesi degil. Bu çoq önemli, yardım etmesi. Amma ekinciden, oradaki işgalcilere kendimiz birlik olğanımızı köstermek. Şimdi orada bugün sabadan birisiniñ evine keldiler da, basqın yapalar da ve o qadar bile pis şekilde kiçkene balalarını saat 6-da qorqutalar, kravatlarından tüşüreler, yataqlarından tüşüreler bir şeyler da. Ve aynı o künü de aqşam orada bizimkileri televizyona çıqıp, Rusiye ne qadar yahşı daya bilmeyim ne qadar milletimizi olar küçlendireler ya da bilmeyim o qadar bir şeyler yaptılar, öyle yaptılar. Yalanlar olmasın orada da. Episi körsün. Bunı söylemeye isteyim ki, bu işte Qırımtatar Milliy Meclis yasaqlaması, çoq insanlarımıza şahsiy olaraq bile qarşılıq yapması, bu hepisi milletimizi orada qorqutırmaq ve böyle susturmaq ve bazılarını qorqutıp dışarı çıqarmaq. İşte bunı köz ögüne alayıq da ve bu olar istediğine biz yol açmayıq. Añlaşıldı, sağ oluñ. Şimdi ise seyircilerimize kene hatırlatam, bizler canlı yayında çalışamız ve telefon açıp sualleriñizni qoya bilesiñiz. Bu afta İlmi Umerovnıñ o Meclis toplaşuvında iştirak etkeni içün mahkeme qararına onıñ şikâyeti baqıldı, lâkin Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi şikâyetini qanaatlendirmedi. Keliñ, şimdi onıñ izaatını diñleyik de, soñ yayınımıznı devam eterik. Yañlışlıqlar olğanını tasdıqladıq ve mahkemede ayttıq, amma bir şeyge baqmadan Bağçasaray mahkemesiniñ qararını küçte qaldırdı, kene de qabaatlı tanıdı. Bu Yuqarı mahkemeniñ qararı bir şey deñiştirmedi. Qırımda ya da Rusiyada bir yerge muracaat etmeycemiz. Bu işin qaldıracamız. Avropada ya da Gaagada mahkemeler olğan vaqıtte umumiy olğan malümatqa qoşacamız, işte. Mana bu İlmi Umerovnıñ izaatını diñledik. O, demek, şikâyet berdi, amma qanaatlendirmediler. Diger Meclis azaları da bermege azırlana. Olarnıñ işinde başqa bir qarar alına bilemi ya da bile bir şablon olaraq episi qararlar çıqacaqmı? Yoq, bu Rusiye mahkemesi añlaşıldı ki, iç bir vaqıt bile qanun, çünki bazı Rusiyeniñ de qanunları yazılı olaraq baqtığımız vaqıt, qanunda bile yazılğanı o qadar çoq kötü degil ya da o qadar çoq pis ya da yaman degil. Amma Rusiyeniñ mahkemeleri er vaqıt Rusiyeniñ qanunlarına esaslanmaylar da, Rusiye devletiniñ meraqına ya da Rusiye devletiniñ istegine. Rusiye devletiniñ bugün em istegi, em yapqanı Qırım tatarları, tatarları orada ezmesi, parçalaması ve dışarığa çıqtıqlarını böyle mecbur etmesi. O sebepten bizim vatandaşlarımızın aqlarını qorçalağan qanunlarğa ne qadar orada insanlarımız böyle qullanmağa da isteseler, mahkeme böyle qararlarnı qanun boyunca almaycaq. Amma yapqanları çoq doğru arqadaşlarımıznıñ. Çünki bu da kerekli basamaqlar da, İlmi bey söylediği kibi, Avropa mahkemesine soñ azırlanmaq içün bu adımlarını da keçmege kerek. Bu afta, demek, Aqyarda eşitkendirsiñiz bu. Şimdi keliñ de, telefon bağımız bar, qabul etemiz. Selâm aleyküm. Da. Alo, alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñ. Bu Herson vilâyetinde Novoalekseyevka qasabasından Amina telefon aça. Buyurıñ. Да, в 1975 году был подписан договор Хельсинской группы о ненарушении границ, послевоенных границ. Но, как известно всем нам, в 2014 году Россия нарушила, как обычно нарушает она все договоры, нарушила этот договор и э, ну, оккупировала Крым, и границы Украины были нарушены. И в связи с этим у меня вопрос. И после последних событий, которые произошли в Америке, ну, с победой Дональда Трампа, э, который как бы поддержал аннексию, э, да, в своей предвыборной программе поддержал аннексию Крыма и, э, и решил Крым, ну как, не то, не решил, а поддержал ну, вернуть Крым России. Как, скажите, пожалуйста, как вы относитесь к этим событиям и какие у вас прогнозы на этот счет, по, ну, по этому поводу? Спасибо большое. Sağ oluñız. Sağ oluñ sualiñiz içün mına böyle sual nasıl? Rus tilinde yoqsa qırımtatarca devam Mümkün öyle de bilem de içün. Yoq, çünki e, tamam teleseyircimiz rusça soradı da. Şimdi baqıñız, e, Rusiye grubu 75. senesi e, Helsinki'de e, Helsinki şeerinde qabul etken заключительный акт degen dokumentni e, bu 2014 senesi grubu dokumentni degil de yüzlernen diger soñra bu 70. 80. 90. seneleri qabul etilgen em eki taraflı, em çoq taraflı, em halqara añlaşmalarını maddelerini böyle maddelerine qarşı işte kendi yapacaq cinayetlerini yaptı. O sebepten işte e, e, bu zamanlarda dünya ve halqara e, teşkilâtlar da böyle bir effektiv mehanizmlerini bulunmadığı sebebinden Rusiye da işte bu cinayetlerinin neticelerini qullana. Ama inşallah onıñ zamanı kelecek ve bu bütün bu yapqan cinayetlerine Rusiye esap berecek ve bu cinayetlerin içinde işte halqara añlaşmalarını e, añlaşmalarına qarşı e, areketler yapqanına ya da boz, bozğanına. Bu birincisi. Ekincisi Trump meselesi. Elbette e, bizler e, böyle siyasetnen çoq derece meraq olğan insanlar e, başqa bir neticesini beklemiştirdik, beklemiştirdik ama işte e, Amerika e, Qoşma Devletin seyircileri kendilerin e, seçimini yaptılar. Ve onu söylemeye gerek ki Amerika, Amerika Qoşma Devletinde seçimler başqa devletlere baktığımız vakit böyle falsifikatsiyanen e, sürmey. Ama e, temiz ya hepsi işte kendi Qayde bozuvları olmay. Evet, qayde bozuvları olmay. O sebepten Trump saylandı ve Trump em azı şimdi 4 senelik prezidentlik yapılacaq. Ondan soñ belki daa 4 sene devam etebilir eger saylasalar. Şimdi men size bir e, ricam bar. Ee, sizler eger e, böyle bilgili ya da körümlü e, dünyadaki siyasetçilerin fikirlerini derence ögrenmeye isteseñiz, Rusiyeniñ medialarına çoq esaslanmañız. Çünki Rusiye mediaları bu e, bazı intervyu alğan zamanında ya da bazılarınıñ söylediklerini seslendirdikleri Tercüme etken vaqıt. ille kendilerinin bir e, böyle bir kiçkene olsa da ama çoq önemli bazı farklılıklarını qoşaylar da ve soñ insanlarımızın başı ağıra. Ya öyle söyledi de böyle söyledi. Elbette Trump e, Rusiyenen e, Amerikanıñ arasınen bağlı bazı bizleri rahatsız eken bile fikirlerini seslendiren gibi oldu. Ama bu e, prezidentke saylamaq kampanya zamanı ve prezident saylanan soñ zaman çoq bile farklıdır. Ve şimdi Trump yapacağını e, yapacağına dikkat eteyik. E, evet kolay olmaz ama e, Trump prezident olaraq birinciden bütün yapqan çalışmalarında Amerika devletiniñ e, meraqlarına esaslanacaq ve kendisiniñ duyğularına degil. Eger öyle yapmayacaq gibi olsa, onı orada e, qafasında aqlını topla, toplandırmaq içün çeşit türlü mehanizmler bar. Kongress bar, Senat bar, yuqarı mahkeme bar. Bu Rusiye degil, orada bir kişi qarar ala ve bütün devlet oña çalışa. Amerikada başqa bir sistem bar. Men tünevin e, Lvovda e, bu jurnalistlerge intervyu verdiğim vaqıt e, böyle bir e, şaqa şeklinde e, söylemiş edim. Ama men bunı kendim. böyle Feysbukte bir kişiden oqudım da ve onıñ söylediğini qullanayım, çünki onıñ söylediğini çoq begendim. O dedi ki, Tramp saylandı, amma dünyada endi bir kişi bar ve bu kişi Tramptan Reygan yapar. Ve bu kişiniñ soyadı Putin. Şimdi arqadaşlarımız, yetişmiş teleseyirciler hatırlaydırlar, Reygan zamanında hem keskin bu Rusiye, Sovet devletine sorumlar Reygan zamanında oldı. O vaqıt Amerikanıñ politikası Sovet Birligine imperiya zla deyip böyle bir printsip, bu Reyganıñ sloganı edi ve Reygan zamanında qırımtatar milletiniñ vaziyeti ve qırımtatar millet milliy areket iştirakçilerin ağır durumu olğanını Reygan tarafından seslendirilmiş edi bütün dünyaya. Men eminim ki, Putin İlle bu kelecek kelecek areketlerinen Trampnı Amerikaya ve dünyadaki barışqa hızmet etmesine yardımcı ola bilir. Çünki Putin kelecekte de yapacaqları bu ne dünya qanunlarına esaslanacaq ya da aqılğa sığmaycaq daa adımlar yapacaq bu pis erif. Ve bu Suriyede ola bilir, başqa ülkelerde ola bilir, Alla köstermesin, Qırımda olmasın, amma toqtamaycaq Putin. Ve bütün diger ülkelerin liderleri Putinni toqtatmaq içün birleşecekler ve onıñ içinde Tramp da olacaq. Nasıl böyle baqıñ, Tramp endi saylandı, bilgenimizge köre, yanvarda o vazifesine endi kirişecek. Böyle bir ıntıluvlar bekim siz ya da Mustafağa, ya da Ukrainadan başqa bir millet vekilleri olacaq da qırımtatar meselesini añlatmağa tırışacazmı, areketler yapacazmı öyle? Şimdi baqıñız, bu böyle şeyler söylemesi qolay ola, amma yapması, yapması qolay degil, amma yapmasına da böyle, burada bunı añlamaya kerek, Amerika Qoşma Devleti öyle bir qanunlarnen çalışa ki, ve sisteması öyle bir incelenmiş, böyle insana varıp da qapısına urduğıñ vaqıt sen istediğiñ ya sen teklif ettiğiñ formada becermezsiñ. Çünki yanında çoq danışmanları bar, sıra-sıra institutler bar, gizli servisleri bar, digerleri bar. Bize şimdi, amma oña baqmayıp, elbette, em Qırım durumınıñ etrafında kerek bile olğan bilgileri qulağına kidirmege kerek, em de qırımtatar milletiniñ bugündeki durumu ve keleceginen bağlı meraqlandırmağa kerek. Ve bunı biz, birinciden, böyle halqara mehanizmlernen yapa biliriq. Haberiñiz bar, siziñ televizionıñızda da bu açıqlanmış edi. Şimdi, bu künleri bizim liderimiz Mustafa ağamız şimdi Nyu-Yorkta ve bu künleri orada Ukraina tarafından, Ukraina ve bazı diger devletler tarafından destek kösterilgen devletler tarafından şimdi bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Güvenlik Şurasınıñ bir rezolütsiyası azırlana ve bu rezolütsiya Qırımdaki durum ve qırımtatarlar, qırımtatar milletiniñ durumu, bu leyha azırlanmış, qolumızda bar bu leyha ve şimdi bu leyhanı orada bu oyğa ya da işte golosovaniye, seçimge qoyuldığı vaqıt diger ülkeler de bunı destek etmesi içün Mustafa ağamız erteden oraya bardı ve Ukraina diplomatlarnen beraber orada çalışmalar alıp bara ve inşallah on beşinci noyabrde bu Oyğa qoyuldığı vaqıt kerekli qadar bu rezolütsiya ses qazana bilir. İşte, böyle rezolütsiyalarnen, ebet, Amerika devleti bunı destek etecek, bizim buña haberimiz bar. Kene de telefon bağımız bar. Buyurıñız, diñleymiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Buyurıñ. Aytmaq mümkünmi? Tekrarlañ da bir kere. Aytıñ, aytıñ. Menim sualim bule. Mına Refat Çubarov şimdi televizionda men baqam, onda ayttı, mına bu Helsinki sudını, Gaaga sudlarını, yuqarı organ mahkemelerini. Mına şimdi bu Qırımda olğan sudlar, O, birinci instantsiya nasıl qarar çıqarsa, o, o qarar öyle de devam ete. Mına aytayıq, İlmi Umerov. Apellâtsiya berdi, onıñ apellâtsiyasını o evelki qararını gene qaldırdı. Bağçasaray instantsiyası nasıl çıqarğan olsa, öyle de qaldı onıñ qararı. Şimdi Rossiya Federatsiyası öyle bir ukaz çıqarğan edi, qabul etken edi, Rossiya Federatsiyasınıñ mahkeme qararı bu halqara mahkeme qararlarıdan üstünligi doğrusında. Eger şimdi biz mına bu kelecekte bu sudlara obraşatsiya yapsaq, onıñ qararını bu Putin arqadaş nasıl pretvorât budet v jizn? Añlaşıldı. Añlaşıldı, sağ olun. Amma baqıñız, men kerçekten de çoq quvanam, bunı çoq kerçek söyleyim de, o qadar vetandaşlarımız bu bütün inceliklerniñ haberisinde de, amma men soñra daa bir fikir söyleycem, şimdi buña bağlamayıp, söyledigiñiz hepisi çoq doğru. Kerçekten de, şimdi Rusiye devleti Avropa Konseyin ya da Sovet Yevropa azası olaraq, şimdi Avropa İnsan aqları mahkemesiniñ her bir qararını, qabul etken Avropadaki qararını yerine ketirişi kerek. Çünki eger Avropa Birliginiñ azası kim olsa olsun, o Avropa mahkemesiniñ qararına boysunmasa, o vaqıt bu aza olğanı da böyle bir sualge tüşe. Ya da toqtatıla bile. Toqtatıla da öyle bile olmadı böyle tecrübeler, amma ola bilir. Şimdi Rusiye geçen senesi öyle bir qanun aldı, eger Avropa insan aqları mahkemesiniñ qararı Rusiyege kelişmese eken ve bu kelişmediğini Rusiye Anayasa, Konstitutsiya, mahkemesi qabul etse, o vaqıt Rusiye bu Avropa mahkemeniñ qararını yerine ketirmeycek. İşte kendi kendisini boşatacaq. Böyle işte bu banditler bile qarar alalar. Men siziñ mahkemeñiznen mahkemeñizge qoşulam, amma siziñ qararıñızı begenmesem, men bandit olaraq siziñ qararıñızı yerine ketirmeycem. İşte, mana şimdi birinci bu böyle bir davaya şimdi olar tutuldılar. Bu YUKOS teşkilâtınıñ bu pay tutqan kişiler mahkemeye vermiş ediler ve para cezasına Rusiyeni para cezasına bile qarar çıqmış edi Avropa insan aqları mahkemesinde. Ve bu künleri Rusiye devleti kendi Anayasa mahkemesine Bu Avropanıñ qararını berdi de, dedi, biz devlet olaraq bu qararnen razı degilik. Baqayıq ne olacaq. Onıñ içün siz söylediñiz çoq doğru, amma baqıñız, çeşit türlü beyanatlar ya da muracaatlar qabul etile, çeşit türlü halqara teşkilâtlarda olsun, Birleşmiş Milletler Teşkilâtında, Avropa Parlamentosında ya da Avropa Birliginde ya da OBSE Toplantısında çoq insanlarımız deyler, bu muracaatların ya da bu bilgilerin, bu beyanatların ne faydası bar? İnsanlarımız kene de içeride, bilmeyim, ruslar da kendi basqınlarını devam eteler, daa çoq zorlaştıralar. Amma bular hepsi kerek, bu bilesiñiz, böyle bir, hepsi bu esasqa qoyula da, bir vaqıtte bular hepsi yerine kelecek. Ve mahkemelerin qararları da öyle. Olar, bu nasıl sovet zamanında edi, insanlarımız Qırımtatar Milliy Areket Teşkilâtınıñ faaliy bile iştirakçileri, Mustafa ağalarımız olsun, Ayşe ablalarımız olsun, Enverler, digerleri, hepsileri, baqıñız, men şimdi soyadlarını çoq söylemeyim de, çünki hepsini söylemey olmam. Ve şimdi olar çoqusı bu mahkemelere işanmayıp, kendi areketlerini devam ete eter ediler ve bir vaqıt keldi, bütün bu demir qapılar, bütün bu çoq bilmeyim yıllarnen, on yıllarnen qurulğan qoralar hepsi yıqıldı kitti ve milletimiz ne qadar ağır olsa da, amma Vetanına dönmeye fırsatlar bulundı. İşte bizim şimdiki yapqanlarımız da aynı oña oşay. Em burada yapqanlarımız, em Qırımda yapqanlarımız. Onıñ içün Qırımda men kene de bir kere bile açıqtan rica etmege isteyim. Orada şimdi 22 dene qorantalarımızın başlıqları, qoranta başlıqları, erkeklerimiz hapisteler. Olarıñ balaları bar, ana-babaları bar, bazıları hasta, diger aqrabaları bar. Olar çoq zor durumdalar. Orada olarğa yardım etmege bazı insanlarımız bar. Amma yeterli degil. Biz de buradan yardım etmege bazı şeylerni düşünüyıq. Amma. Advokatları bar, balaların ihtiyacları bar, daa bilmeyim, ilâcları bar. Siz olarğa yardım etmege orada, Qırımda ne qadar kendiñize de zor olsa, amma bularnı unutmañız. Biz burada mahkemelerni düşünürük, onıñ soñlarındek varırıq. Amma oradaki qorantalarnıñ qapılarına kirecek sizlersiñiz, kim bizi şimdi seyir ete. Ve onıñ içün er bir qorantaya varıñız da ve o qorantaları, qorantaların ruhlarını daa çoq ziyade böyle canlandırıñız. Olar sizniñ yardımıñıza şimdi ihtiyaclar. Refat ağa, vaqtımız az, endi qısqadan bir qaç sual qaldı daa. Kanada parlamenti qırımtatar halqınıñ sürgünligini genotsid olaraq, soyqırım olaraq tanıy bile. Şimdi parlamentke qanun leyhası kirsetildi, muzakereler başladı ve keliñ müellifniñ izaatını diñley bilemiz. Bugün Bill C 306 qanun leyhanı muzakere etsek, körüne ki, Stalin, NKVD ve bütün Sovet Birligi tarafından yapılğan 44 senesi qabaatsız qırımtatarlarnı sürgün etti. Amma bugün deşetli tarihiy vaqiaları tekrarlana ve bunıñ merkezinde Vladimir Putin tura. Rusiye prezidenti qırımtatarlarnı basqı yapıp, olarnıñ sayısını eksiltmege ve etnik qıymetini yoq etmege tırışa. Bu Kerry Diot edi, demek, bu müellif bu qanun leyhasını resmiyleştirdi ve muzakereler başlay. Nasıl tüşünesiñiz, bunı qabul eteceklermi ve daa başqa memleketler buna qoşula bilemi, böyle qararlarnı qabul etmek Bunı içün? söylemek isteyim, on yıl önce Qırımtatar Milliy Qurultayı böyle bir qarar almış edi. Bütün bu 1944 senesi yapılğan sürgünlik ve ondan soñra on yıllarnen milletimizge qarşı kösterilgen cinayetler genotsid sayılsın deyip Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ qararı alınmış edi. Bir sene evelsi, baqıñız, bugün on ekinci noyabr, bir sene evelsi, 2015 sene Ukraina parlamentosı böyle bir qarar qabul etti, kene de genotsid tanıldı. 1944 sene. Aynı zamanda da bugün Rusiye Qırımda qırımtatar milletine qarşılıq yapqanları etnotsid şekilinde tanıldı ve Ukraina parlamentosı bizim Qurultayımız kibi da bütün ülkelerin parlamentolarına ricada bulundı. Yazılı olaraq hepisi bunı aldılar ve sizler de bu bizim qararımıza qoşulıñız. Qırımtatar milletine yapılğan sovet zamanındaki cinayetler genotsid sayılsın, tanılsın deyip, böyle muracaatta bulundıq ve şimdi bazı parlamentliler buña endi seslendireler, işte, bildireler. Kanada parlamentisi birinci sırada, bazı parlamentolar biznen bağ tutalar şimdi, azırlanalar ve elbette böyle qararlar alınmasına, daa alınmadı, amma inşallah alınır, şimdi, şimdi muzakere etile. Kanada parlamentisinde başqa bir Printsip, mehanizmi bar, on kün içinde debatlar yapıyorlar, yapalar, işte böyle qonuşacaqlar, diskussion bar. Orada bizim Qırımtatar Milliy Meclis temsilcimiz ve aynı zamanda Dünya Kongress tarafından temsil etken Rustem İrsay, diger arqadaşlarımız orada bar. Küçük bir toplumız orada, pek küçük. Onlarnen orada, Kanadada çoq qırımtatarı yoqtır. Amma yapqanları baqıñız ne qadar balaban. İşte onıñ içün men bu Qırımdaki olğan cesaretli milletimizge, Qırımda bu toprağımıza bile sarılıp da iç bir vaqıt toprağını bıraqmaycaq insanlarımızğa kene de rica etem. Bu bizim quvetligimiz, bizim birligimizden körüne de. Onıñ içün orada bütün oradaki bu rus işğalciler tarafından repressiyağa tüşken insanlarımıznıñ etrafında birleşsinler. Oradaki meclis azalarınen beraber olsunlar. Meclis sözüni orada qullanmay olmasalar da, amma meclis ne olğanını arqadaşlarımız çoq yahşı bileler. Telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. Kesildi kibi körüne. Telefon bağımız üzüldi. Mına, keçken afta Kiyevde Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra şurasınıñ toplaşuvı ötkerildi. Siz anda bergen esabatta ayttız, eki qanun leyhası azırlandı, olar, demek, Ukraina parlamentinde baqılacaq. Ve qısqadan, mümkün olsa, nasıl qanun leyhaları ve nege bağışlanğan olar? Şimdi bu leyhalar azır ve bu afta içinde Qırımtatar Milliy Meclis azaları etrafında, onıñ etrafında muzakere etecekler ve aynı zamanda Dünya Kongress tarafından seçim etilgen Bu İcra şurasınıñ azalarına yollaycaq oları, işte, qırımtatar milletiniñ statusı etrafında ve qırımtatar milleti tamırlı ya kökenli millet olaraq. İnşallah, bir aftadan, eki aftadan soñ belki ayrı bir böyle yayın yapa biliriq programma. Şimdi soñki onıñ. O leyhalarnıñ etrafında soñki degil, amma işte endi diskussiyonlar başlandı da, azırlandı ve şimdi diskussiyonlar olacaq. Olarnıñ neticelerini siziñ programmañızda biz ayırlarıq. Demek, bugün Qırımnıñ işğalci yolbaşçısı Sergey Aksönov Putinnen körüşti, bu Yaroslavlde edi ğaliba. Soñ anda ayrıca Geniçesk meselesinde çıqışını yaptı. Aytqanına köre, Geniçte, demek, felâket, katastrofa olacaqken gaz yetişmeycek. Keliñiz şimdi izaatını diñleyik, soñ ise subetimizni devam eterik. Поступило обращение от жителей города Геническа, Генического района Херсонской области Украины. Люди просят разрешения о поставках природного газа с территории Крыма в, эти, в этот город и в этот район. Там ситуация близка к гуманитарной катастрофе. Ситуация повторяется прошлого года, когда тоже люди в разгар зимы остались без тепла, без, без газа. И по вашему поручению на тот момент, то есть была выполнена задача, обеспечили теплом и газом этот район Украины. Сегодня ситуация такая же критическая. При поставках прошлого года образовалась задолженность 18 миллионов рублей перед ГУПом нашим Черноморнефтегаз. Задолженность до сих пор не погашена, однако ситуация, поскольку там критическая, Владимир Ильич, просим вашего разрешения обеспечить такие поставки. Вот докладываю на ваше решение. Надо, конечно, наладить финансовую дисциплину в отношениях с соседями, это понятно, но тем не менее помочь нужно, так что сделайте все то же самое. Разрешите что- выполнять? Да. И я знаю, что Черноморнефтегаз заканчивает работу по подключению к магистральным трубопроводам России газовым. Так точно. Мы скоро в ближайшее время Так к этому точно. еще вернемся. Есть, выполняем, Владимир Ильич, Всего выполняем. доброго. Есть. Успехов. Спасибо. No, demek izaatlarını eşittik. Nasıl qıymet kese bilesiñiz? Kerçekten de böyle felâket ola bilemi ya da yalan? Milletimiz o kadar çok akıllı ki kendileri hepsini anlamıştırlar. İşte burada bak ne diyeceğim, kendi Rusya'daki milletini aldatmak için ne de yapabilir bu Putin diyen soyu. Şimdi bakınız biz burada ne gördük? İki tane hırsız. Çünkü Putin büyük bir ülkenin başlığı olarak gelip diğer ülkenin bir kısmını hırsızlamak için askerlerini gidirdi ve askerlerine esaslanıp Kırım bizim yarım adamızı bizim milletimizden soramayıp hırslayan gibi oldu şimdi. İkincisi Aksönov o hırsızga yardımcı oldu orada. İki tane hırsız şimdi bu biz bir milletten, bir diğer bir ülkeden hırslağanını kullanmasını nasıl yapabilir deyip onu şimdi konuşalar. Orada aynı bir sistem var idi. Ya bu gaz sisteması, borular, 100 kilometrelerinden orada kaynaklar hepsi birbirine bağlı. Ve elbette bu bizim Kırımımızga, Kırımımızın sınırındaki olan oradaki bu köyler Geniçesk olsun, Novoalekseyevka olsun, Partizanı, diğerleri diğerleri hepsi bir sistema dedi. Çünkü bir devlet. Şimdi geldi bu hırsızlar. Bunu mecburi bile kanla basmaya bile kestiler ve şimdi deyler ki oraya yardımcı olayıq. Ne yardımcı olacaklar, ne bir şeyler yapacaklar ama kendi milletini, kendilerini yaxşı göstermek için işte böyle yalan, yalanını bize şimdi satmağa bile tırışalar. Bu iki tane aferistler bize şimdi kendi yalanlarını satmağa isteyirler. Elbette Geniçeskte bazı problemaları var bu gazla bağlı. Çünkü kene de söylemeyi isteyeyim ki aynı truba sistemaları var idi. Şimdi geldiler sizin evinize Allah göstermesin. Banditler basıp aldılar da ve azbarımızda konuşalar. Nasıl yapayıq da bu Şevkete yardımcı olayıq? Çünkü sonki odada kaldı da o odada ne kapısı var ne penceresi var. Su da geçirmeye gerek eken. Banditler. Başka bir şey söylemem bunda. Çoq sağ oluñ. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Hatırlatam studiyamıznıñ musafiri Meclis reisi ve Ukraina halq deputatı Refat ağa Çubarov edi. Çoq sağ oluñ kelgeniñiz içün. Biz ise kelecek afta körüşerik. Sağlıqnen qalıñız.